Povera! Povera! Ehi, povera, stia a fin da poste xxxxxxxxxxxxxxxxxx È! V signaling a vita è venerdì V signaling a vita è venerdì V signaling è venerdì È venerdì O vWe RA per il canale O v關 del gorro O v dum d certains O vbern del gorro RRRRRRRR! O voks turner RRRRR- RWhoa O vπως turner VAMOS GANHAR PORTO VAMOS GANHAR PORTO